дар баёни овози рӯҳ пас аз баромадан аз бадан ривоят карда шуд аз оиша разиаллоҳу анҳу ки гуфт дар хона чаҳорзону нишаста будам ки расули худо салаллоҳу алайҳи васалам ворид шуд. ирода кардам ки аз ҷой бархезам, зеро ҳар гоҳе ки меомад маро одат ҳамин буд. он ҳазрат салаллоҳу алайҳи васалам гуфт: эй модари муъминон, ба ҷои худ бинишин. ман ба ҷои худ бинишастам ва он ҳазрат сари мубораки худро бар канорам ниҳода ба пушт хобид. ҷӯёи мӯи сафед дар риши ӯ шудам. 19 адад мӯи сафед дар риши ӯ дидам. аз дилам гузашт ки ба таҳқиқ он ҳазрат аз дунё риҳлат хоҳад кард ва уммат бепаёнбар хоҳад монд. ашк дар чашмонам ҳалқа зад ва донаи он ба рӯи мубораки он ҳазрат афтод. аз ин ӯ бедор шуду пурсид: эй оиша, сабаби гирья чист? пас ба ӯ он чи он лаҳза аз хаёлам гузашт гуфтам. гуфт: бигӯ, кадом ҳолат бар маит сахтару гаронтар аст? гуфтам: худованд ва расули ӯ донотаранд. гуфт: оре, чунин аст, вале ту бигӯ. гуфтам: ҳоли дилрешкунанда он лаҳзаест ки ӯро аз хона берун кунанд ва фарзандони вай аз пасаш давида нола кунанд: эй вой падари мо, эй вой модари мо. ва ҳамчунин падар бар марги писари худ гӯяд: эй вой писари ман, эй вой фарзанди ман. он ҳазрат салаллоҳу алайҳи васалам гуфт: бале, ин сахт аст, вале аз ин ҳолат боз ҳоли сахттаре оё бар маит ҳаст? гуфтам: он аст ки дар лаҳад гузошта шавад, хок болои ӯ бирезанд, ақрабо ӯро танҳо гузошта баргарданд, фарзандону дӯстон аз ӯ пас гарданд ва ӯро ба амалаш ба аллоҳ таоло супоранд. расули худо салаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд: эй модари муъминон, дар ҳақиқат ин сахт аст, вале аз ин ҳам сахттар ҳоле ҳаст. бигӯ кадом аст он? гуфт: аллоҳ ва расули ӯ донотаранд. пас ҳазрати муҳаммад салаллоҳу алайҳи васалам фармуд: бидон, эй оиша, ки сахттарин ҳол бар маит он аст ки ғуслдиҳанда вориди хонаи ӯ шавад то ӯро ғусл диҳад ва ҷомаҳояшро аз баданаш берун кунад, ангуштарин аз ангуштонаш берун кашад, пироҳани ӯро аз бадани вай бароварад, дастори шейху фақеҳ ва қозиро аз сарашон бигирад. дар ин ҳолат рӯҳ фарёди дарнок барорад. зеро бадани худро бараҳна мебинад. ин фарёди рӯҳро кулли махлуқот ба ҷуз инсу ҷин мешунавад. рӯҳ овоз кунад ки эй ғассол, эй ғуслдиҳанда, эй мурдашӯ, туро ба яздони пок савганд медиҳам ки ҷомаҳои маро ба нармӣ аз баданам берун кунӣ. зеро аз чанголи малакулмавт акнун ором ёфтаам. чун бар вай об бирезанд, рӯҳ фарёди дарнок барорад ки эй мурдашӯ, обро бисёр гарм ва бисёр сард макун ва на оби гарм ва на оби сард бар ман марез, зеро бар сабаби берун овардани рӯҳ баданам озордаву маҷрӯҳ шудааст. он гоҳ ки ӯро ғусл диҳанд, рӯҳ гӯяд: эй ғассол, ту
تو را به خدا سوگند می‌دهم که به قوت خود مرا مس مکن، که بدن من از باعث خارج شدن روح سخت افگار و مجروح است. چون شستشوی او به اتمام برسد و او را به کفن بنهند تا جای 2 قدمگاه او را ببندند، روح آواز کند: ای غسل دهنده، تو را به خدا قسم می‌دهم که کفن را بر سر من مبند تا روی مرا اهل خویشان من و اولاد فرزندان من و اقربای من ببینند. به تحقیق که این آخران دیدار بینی من به ایشان است. امروز از آنها جدا شوم و تا روز قیامت دیگر آنها را نبینم. آنگاه که میت را از خانه‌اش بیرون کنند، روح آواز کند: ای جماعت من، شما را به خدا قسم دهم که در بردن من شتاب نکنید تا به خانه اهل خود و مال خود وداع کنم. باز آواز کند که قسم به خدا، همسر خود را بیوه گذاشتم، پس بر شما لازم است که او را آزار می‌دهید و فرزندان خود را یتیم باقی ماندم، پس بر شما لازم است که آنها را آزار و الم نرسانید. به تحقیق امروز از خانه خود بیرون کرده خواهم شد و دیگر هیچگاه به سوی آن بازپس نخواهم آمد. هرگاه او را برای خواندن جنازه برند، گوید: ای جماعت من، شما را به خدا قسم می‌دهم تا در خواندن جنازه من شتاب مکنید تا آواز اهل خود، اولاد خود و اقربای خود را بشنوم، زیرا امروز از آنها تا روز قیامت جدا خواهم شد. چون بر تخت جنازه گذاشته شود و به آن 3 قدم رود، آواز برآرند و آن چنان آوازی باشد که آن را بغیر انس و جن دیگر تمام مخلوقات بشنود. گوید: ای دوستان من، ای برادران من و ای اولاد من، شما را زندگی مغرور نکند چنان که مرا مغرور کرد و دنیا با شما بازی نکند چنان که با من بازی کرد. ای صاحبان چشم، عبرت گیرید که شاید رستگار شوید. به تحقیق آنچه من جمع کرده بودم برای وارثان خود باقی گذاشتم. شما از پس من به آن زندگی و عیش خواهید کرد و شما چیزی را از گناهان من برداشته نمی توانید. الله تعالی با من حساب و کتاب خواهد کرد. شما مرا فراموش نسازید، چون مرا در خاک می گذارید بعد از این طلب من نخواهید کرد، یعنی دیگر به من رغبت نخواهید داشت. پس چون بر او جنازه خوانند و بعضی از اهل و آشنایان وی از نماز گزارندگان به او رجوع کنند، میت گوید: ای برادران من، شما را به خدا قسم که من به تحقیق می دانم که مرده زود فراموش می شود، لیکن با این شتابی که قبل از دفن کردن من دارید مرا فراموش نکنید. وقتی او را بر لحد بنهند، او گوید: قسم به خدا، ای وارثان من، که به تحقیق من در دنیا مال بسیار جمع کرده بودم و آن را برای شما گذاشتم، پس مرا با پاره نان خود فراموش نکنید، یعنی صدقه دهید که کمترین آن پاره نان باشد. شما را قرآن و ادب آموختم، مرا با دعای خیر یاد کنید. چون او را دفن نموده برگشتنی شوند، گوید: ای برادران من، یقین می‌دانم که مرده در دلهای زندگان سرتر و سرمای قهرتون است و شما با آن شتابی که در دفن کردن من دارید مرا فراموش نکنید. در ارتباط با وضع مرده از ابو کلابه حکایت کرده شد که او در خواب مقبره را دید که قبرهای آن کفیده شده بودند و صاحبان آنها بیرون برآمده بر کنار قبرها نشسته و پیش هر یکی از آنها طبقی از نور می ایستاد. ابو کلابه در میان آنها شخصی را دید که پیش او خالی بود. پس او را سوال کرده گفت:
сабаб чист ки пеши ту табақи аз нур намебинам? Он маит гуфт: инҳоро фарзандону ошноёнанд, ки дар ҳаққаш дуову садақа мекунанд ва ин табақҳои нур аз фазилати ҳамон дуоҳо ва садақаҳои онҳост. аммо маро писарест носолеҳу нохалаф, ки дар ҳаққи ман на дуо мекунад ва на садақа медиҳад. ин аст ки ман пеши худ табақи аз нур надорам ва пеши рӯи ҳамсоягони худ шармандаву хиҷолам. чун Абу Калоба аз хоб бедор шуд, фарзанди он маитро назди худ хонд ва хоби дидаи худро ба ӯ баён кард. пас писари он маит гуфт: ман аз аъмоли худ тавба кардам, дигар ба сӯи ҳоле ки токунун будам боз нагардам ва то даме ки зиндаам аз падари худ ғофил нашавам. ӯ ба тоату ибодат машғул шуд ва барои падари худ дуо карду садақа дод. чун муддате аз миён гузашт, Абу Калоба он қабристонро боз ба ҳамон сурат хоб дид ва он маитро боз зиёдтар аз нури ҳамсоягонаш буд. он шахс гуфт: эй Абу Калоба, аллоҳ таоло туро ҷазои хайр диҳад, ки бо он чи бо фарзандам гуфтӣ, ман аз оташ ва шармандагии ёрон наҷот ёфтаам. дар хабар аст ки дар Искандария малакулмавт бар назди шахсе ворид шуд. он шахс пурсид: ту кистӣ? гуфт: ман малакулмавт. аз он посух пушту паҳлӯ ва шонаи он мард ба ларза даромад. малакулмавт гуфт: ин чӣ ларзидан аст, ки дар ту мебинам? гуфт: аз шиддати тарси оташ ба худ меларзам. малакулмавт гуфт: оё барои ту хате нависам, ки ба василаи он аз оташ наҷот ёбӣ? он шахс гуфт: оре. малакулмавт варақе хост ва дар он навишт: бисмиллоҳи рраҳмони рраҳим, ва гуфт: ин сипари ту аз оташ аст. дар хабар аст ки шахси орифе нафареро шунид ки бисмиллоҳи рраҳмони рраҳим мехонд. он ориф фарёд карду гуфт: чун номи маҳбуб он қадар ширин аст, дидани ӯ чӣ қадар ширин бошад. боз гуфт: ба таҳқиқ мардум мегӯянд дунё ба малакулмавт баробар нест ва бо пуле намеарзад, аммо ман мегӯям ки дунё ба ғайр аз малакулмавт ба пуле намеарзад, зеро ӯст ки ҳабиберо ба маҳбубе мерасонад. лайк мону ба канал обуна шав. инро кардан ту на танҳо наварҳои ҷолиб мебинӣ, балки сабаби паҳн гаштани дини ислом мешавӣ.